sibling six an ni ta. Ka nu hi hmeichhia ringawt ka den, a pa kha chu mipa vek an ni ta. Ka pu uncle upa ber kha chu pahnih ringawt an dam tawh a, an dam a, tunah chuan ka uncle te kha. Ka nu hming kha chu Parubola Chakma a ni a. Min lo enkawlpui a, tun thlengin min la dampui a, min la kalpui thei a. Chumi zingah players panga kan han thlang chhuak ve a. Vawinia hun ṭha kan neih lai hianin, in respect tawnna, inzah tawnna ti mai ang. Thank you, Chairman, for giving me this opportunity to point out some important rules and regulations for this tournament. Ecche ami badminton tournament-ot jette jibe dir, se badminton tournament-otte ekka guri mui bangi dibar sang amar bab-bei ma-bonuno sidu ba jonogono sidu. Ei haragan olode ei tournament-ot de jatte ek olode amar former MLA dangu Alok Bikash sir-or mokko nange memorial tournament. Ta poboi dangu Paresh Babu, te hi hoide sponsor gore. Te senotte ami Kamalanagar Badminton Club-e ektal ta sidu aro ta poribaro sidu pottomot huji janebar sei. Te se loge badminton tournament-or ei badminton hara helanaganor mullogan mui ekka guri bujei dibar sang. Ami jei ajkal bibinno osuk bisuk ecche manobo sidu je lungelli, ami ei osuk bisukkani high pressure hoite blood sugar ba jeguno jinis ecche, ei jinisseni ami normalot ragebattei ba ei osuk bisukkanittun mane ami hade paribattei amar hamakkai physical exercise raga pore. Te settei ei badminton-an olode iyen hittey aro mane onyo haraganittun bej mane iyen guruttopurno hole, onyo haragani boyos ole, hiju iye olegoi, boyosto olegoi helade ektal osubide. Te iyen olode hi nang hoide more song buro oleyo mane ei haragan heli pare. Aro iben olode ekkan boddoro hara mane hono physical attack nei, rag udo udi obar nei, ekdom mane boddoro hara. Te sette jidukko amar jat bei jonogon agon, amar bej guri gabuccheguno sidu mui hojoli guribar sang, tara ecche onyo ekkan bojong jinis no gurinei ama sidu ei club-ot ei haragan join gottakki, amar loi mil lakki, din din haragan gurutto didek, iyen mui Kamalanagar Badminton Club-or president ijebe mui iyen hojoli gojang. Haron osuk bisuk ole male ekbar je doctor-o sidu gele onek lakh lakh tenga je horoj on, hajar hajar tenga. Te idu judi hara heli halai hoyek tenga horoj guri guri ami judi amar health-an ama judi dole guri rage pari di oi, iyen ek otte amatte ektal sobidi, dui olode bojong hamanittun ami rokka oi pari. Te ei tournament-ot ecchonde olode amar Bajekai Badminton Club, Damdek Badminton Club, Chongtebi Badminton Club, aro Chongteyel Badminton Club. Te organize guritte olode Kamalanagar area Badminton Club-e. Sette lastedi jara jara sebar mone hoi, amar ei tournament-o ecchettun duri 31 tarik October 2024 ecchettun duri sonibar song solibo. Ei tin dino bidiredi jattun jattun practical seballi mone hoi, Kamalanagar 3 indoor hall-ot tumi seballitte bekkunore mui battoni gojilung. Thank you.